Ćao ljudi, danas radimo top 5 najbržih igrača na svijetu, pa hajde da počnemo. Na 5. mjestu nalazi se Mohamed Salah. Ima 24 godine, visok je 1,75 m, trenutno igra u Romi i za reprezentaciju Egipta do sada je u seniorskom timu igrao 41 utakmicu i postigao je 25 golova. Još je igrao u El Mokhamo 41 utakmica i 11 golova, Basel 47 utakmica, 10 golova, Chelsea 13 utakmica, 2 gola i tako dalje da ne nabrajam. Na 4. mjestu Alexis Sanchez, nadimak Nino Marvilla, rođen 19. decembra 1988. godine, visina 168 cm, trenutno igra u Arsenalu. Na 3. mjestu nalazi se Neymar. Puno ime Neymara je Neymar da Silva Santos Jr. 24 godine, visok je 1,74 m, igraju u Santosu 103 nastupa, 54 gola, u Barceloni 93 nastupa, 55 golova. U Brazilu u 17 godina 3 nastupa i 1 utakmica. Na drugom mjestu nalazi se Bale. Puno ime mu je Gareth Frank Bale. Visok je 1,83 m. Igra u Real Madridu. Pozicija je vezni igrač. Igrao je još u Southamptonu 40 utakmica, 5 golova, Tottenhamu i Real Madridu. Na prvom mjestu nalazi se Pierre-Emerick Aubameyang. Visok 1,85 m, igra u Borussiji Dortmundu, igrao je još u Milanu, Lyon Pasua, Lille, Monaku, Saint-Etienneu i Borussiji Dortmund na kraju. To je to za ovaj klip, vidimo se u sljedećem. Ćao!